Everybody, bana ba, everybody, bana ba, everybody, bana ba, everybody, bana ba. Give us strata, give us strata, banali matata, banali matata. Kiba ipulela lingwana wa strata, athufuni zakho utileka matata. Lezingane zona zithi ziyangithanda. Shakizula ka strata, nakizula ka strata. Engithi phansi phezulu, wena nayo impendulo. Athi ufuna abantu. Sesijaye emsebenzini yini? Madoda, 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 madoda. Mhlole ngayo. Madoda, ngizalidlela imali yenu yemantende. Akuvuke. Akuvuke. Hey, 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 madoda, ngiyavuka sisebenze la. Hey. Usaphone ekhaya. Hayi, hayi wena, useke. Akuvuke sisebenze. Kanti ninga ilata. Ilata bengifake esikhwameni. Bengifake esikhwameni. Okay, madoda, lapha sengifuna ilada, sengifuna ukusebenza manje. Ilada lina. Ilata belibuya lawo lapho vela khona suvela ngaphi? Hayi, ilada bengifake esikhwameni. Ilada lapha ngasala ladala, kathesi selitshontshisa ilada. Okay, njengoba ilada lingasekho, wona liplani. Mina engifuna ukubona, ngifuna ukubona phezulu laphandle. Asisho, akusetshenziswe. Akusetshenziswe madoda, ngifuna ukubona ilada. Away. Yey, manje libhoni thulani, thulani manje. Hey, madoda. Hawu suka madoda, sana abantu sebantini. Hayi waku. Right. Lenda mahlenda. Angamsebenzi wamagetsi nje uyavuka. Bathi uthuleleni. Angithulanga. Hey. Ngiyithanda. Ayivumi. Ngizowutholela ngisamagetsi. Ah, kuthi sesifamous phela. Usabuza, usabuza. Futhi emalini saswima. Okay, ngikhaya. Amagetsi. Yikho sithande Asigidile, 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 asigidile. Kungaphi kungapha kumbe kungapha? Yey, Uzalahleka. Guys, stop. Kuhle lapha endlini. Ningayenzi njalo. Stop nanze. Nani liyasibona. Hayi, yosesi ama four plates wesiwajwayelile. Yeah. Alright. Bathe saqalela kuma. Guys, lichithe lapha. Lama one ply. Lichithe phela iswitch le. Okay, hayi. Gqoke enyaweni futhi. Yes. Ligqoke enyaweni, alright bhuti wakhe faka lapha. Guys, ngisalithingela le. Alright. Ngisalithingela ukudla. Yes. Yasiqala sesiqedile. Yes. Hayi hayi hayi. Hayi. Manini phela majesu aphume sayisebenza. Hayi yasiqala sesiqedile. Marapha, marapha, order. Order, marapha, order, order, order. Guys, please behave. Alright, hayi. Lesi sitofu sikagogo wami. Yes. Yes. Yeah. Hayi. Yes. Ngiyalithemba. Hayi, ukhulu uyasebenza, uyasebenza, hayi, ukhulu uyasebenza. Okay, marapha, all right, all right. Right. Mina ngemvele ngiphethe yabo. Lo bona athi Ah, Hayi. mani. Sithanda uqala ngicini. Mani ukuchitha uchithwa Uyadlandela, Sizabona suka la, suka. ungakani isitofu sichithile wena Nje bamba nga. Wakubanda. Wakubanda amagetsi wachichile wena ukuthi Enyaweni ayigqokanga enyaweni. Nje, ophume la. Ubona ngathi kuphandle kula. Phuma la. Gqoke enyaweni yakhe. Nje bamba ngakho shi. Yenzani we right yenzani. Mani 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 ungamuvi kakhulu kanti indaba kanti. Hayi sorry. All right, all right. Buya nga. Zangicondi ke le ifok ifok ifok. Ingayifoni ingayifoni. Ifukhanyisa. Womela ngapha. Into zami lezi. Mela ngapha, mela ngapha, mela ngapha. Wena mana khona, mani sibo. Like it boy. Hayi phela zwale. Mana into zami lezi, into zami lezi. Ye hayi yenzani into zenu. Into ezinani. Ah, lapha vele kuright kulayithile la. Kuright kulayithile. Okay. So i-torch yasembonile inkinga. Intotshi i-torch khona senisebenza manje. Anti uconnectile lapha ikhanda leliyana. Ye. Ikhanda lela uthe iconnectwa ngakanje. Uthe ubona ngani iconnectwa ngakanje. Ikhanda iconnectiwe. Mani ikhanda. Ikhanda. Uthe iconnectwa which side? This one, this one. Magetsi wena ungivele ungumagetsi kati umagetsi undunguzesa yini wena? Magetsi. Magetsi Magetsi. Funa phela uma-sister zemu. Ma-sister zemu. Alright, yenza masinya phela. Alright. Manini phela futest ukuthi umlilo uyabuya yini. Alright. Awubambi! Sheri mfana mina into eyenzakele emarangeni. Mana. Yabona mina. Fana uyakwazi uma kuthiwa kulo muntu onemali fana mlapha ema-50 ema-40 something la ma-48 Ari amanga leli ngani. Mana kuyasondela phela. Asizolo nto engizikhambela ngona manje bangani bami. Into engizikhambela izolo khamba hamba hamba iyasenti nuka. Abona. Khamba laphana nje ngamisethi 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Abe ngiqhubeka ngawo ngavuka sende 5 rand. Ah, seyimali. Wathi, ah. Zwana phela manje marama. Unotenga chini e5 rand. Zwana manje marama. Mana yazi ngabe ngihamba laphana ngithenga igwinya. Sithe ngiqeda kuthenga igwinya laphana yabazi ngenzani. Ngabe ngiqonda koJoshua Mqabo Nkomo lapha ngoba ngigada ngise-South Africa. Yakwazi benza kwenzani wena? Wena ngiyakwazi awazi ku awazi. Ngabe ngigada ngise-South Africa benza thenga ipalone uthenga ufaka phakathi kwegwinya. Ndaziziva izwi ukuthi zinoumana Zwana mina manje maraba ukuthi mina kuyenzakalani kimi. Eh. Maraba ngitshela ukuthi yabona izolo amagetsi laphana athi ehambile laphana anti belicishile amagetsi. Ngithe ngifika endlini bekumnyama chu. Amagetsi. Ah, Eh. endlini bekumnyama chu. Eh. Kumnyama njani? Chu. Kumnyama njani? Black. Ah, zwana manje. Ngathi ngifike endlini. Phela mina ngiyakwazi ukuthi mina ngiyabe sengingena njengo wrong turn. Eh. Ngathi ba phakathi endlini zwana. Ngithe ngithi ngiyangena endlini bekumnyama babe light bathe be light ngabazobe sithi happy birthday Ah, to phela into emnandi leyo. Bashange surprise birthday. Ah, mfana. Ngcono phela wena. Manje mina inini manje anti? Hayi hayi Izwayi, hayi hayi izwayi. nje, hayi, hayi. Izwayi kha. Izwayi. Izwayi. Zwana phela. Zwana. Ngiyakutshela. Umsindo wenzakala izolo ntambama uzwile. Ukuthi akuphahlukuhlukuhlu. Ya ungabaleki madoda. Kanti ndamani njani ngaba. Uzangibulala nje. Hayi. Zanitshela mina lingaba. Asoze ngikubulale mina kanti angikafuni ukukubulala mina mase ngifuna ukubulala ngiyaqeda ngawe. Woba sozumbulala. Ah ngikubulala. So Ngiyabulala ivini kusasa ivini next. Talk. Ngitshela umsindo wangikhona. Ah majesi ukuthi kuyasongani lamanga. Yabona into eliyenza izolo lana. Hayi mina ngiyithandanga Majesi. Lo wami straight lo. Khulelekani. Ah shit. Ah. Akuyana kwedeza. Iproblem yini la? Niphaphisa yini vele? Mina ngikubona. Ukubona. Sesibonile eduze, sikubonile eduze ndami sibo. Fubo ndifubonani ndifubonani. Uyaphapha. Ngikona sizawufakaza ngumabona kude. Yenzani? Manje iproblem yini kuyini kanti? Uyaphapha. Yenzani? Do it. Chithayi. Sokuzenzani azikho la edlini. Ha. Sasingekho. Yenzani? You deserve a pick. Asibonanga thina khulu. Asibonanga. Khathi manje Asibonanga. So liyangistoka. Yasitokela wena. Afanye ngicela. Ngapha isibhedlela. Ah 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 ah. Akukancane. Manje siqalisile la. Sukani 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 nambani nambani nambani. Manje thina sesiqale kakhulu. Ah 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 manje ngiqalisile la lokhu manje. Khulu. Hayi hayi bathini khulu bathini bona. Nje khulu khulu. Uzwile yini? Hayi bathini khulu. Ngasizojeka bengisebhayibhelini. Ha! Bali iBhayibheli. Ngiyakwazi phela wena ususole. Lithini iBhayibheli? IBhayibheli lithi kule ngilosi yabaleka ezulwini. Khulu. Ngiyakuthiva khulu khulu. Yazi ingilosi yangibona manje. Nansi lapha eceleni kwami. Ngilosi. Shining like a black diamond down here. Sawona ntokazi. Igama lami ngikhulekani. Okay, ngigama ngoLuyanda. Laze lwande. Uthando lwakho. Sorry. Hayi. Ngithe izwi lakho lihle. Isibeki sakho simthinta ngaphakathi. Ngiyabonga. Hayi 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 hayi. Someone we town. Yeah. My city, my stand, my keepula ndamo ichacha. Hey, wow. Nami yethawu. Yini kanti? Ngitshaye wena ngitshaye mosquito. Oh, bhuti, uze utshaye mina utshaye mosquito. Yekela ngizazitshaya. Ungangitshela ukuthi uyabona imali manje. Hayi, hayi. Oh.